ta maire. Aqueu Iserós, son carreton 'mé son bufet es pas una golada de marissans. N'es ta maire, Jacquí? N'es ta maire, caceròla, n'es ta maire? Vaquí, n'es ta maire? Ernestino! Ernestino! Tè, ne'n vaquí una qu'a una voix que resona coma la talhòla d'un potz. Ernestino, aca-me la granda sartèn! Vau profitar que l'es ta maire sus la plaça per la faire estamar. Dejà d'òbra, sa sartèn es autant rovilhosa que sa voix. Aquela sartèn brilha gaire, autrament, eh? L'òm pòu pas dire que sièga apenada a fòrça de l'aguer fach solosir. Ernestino! Fai atencion au gau qu'es sus lo fiòc! Lo laisses pas brolar, au mens, qué! Oh, d'aquela patarassa! Una cornada de marissans me fai faire! Tanben poiriá faire encara un pauc son passatge. Bonjorn, brave òme! Vos aduse ma sartèn, cresètz pus que l'estamar? E que lo sigue! E sarí lèu facha, parce que me la podriá per fricassar 'mé una merinjada per mon dinar. E quant me costarà aquò? Ah, ben, parce que se me còsta tant de la faire estamar, coma de n'achatar una nòva, i pas la pena. Sarè rasonable, qué, parce que autant vos pague far, eh? E començarè per ma sartèn. E que lo sigue, qué, començarè per ma sartèn. Bon, i pura pòdon esperar, eli. Ben, avètz lo temps, vos? Ieu siáu pressada, sabètz, ai d'òbra, me fau faire ma bugada. Allez, adessiatz que, dins un moment, la vendrai cercar. Au reveire. Ernestino! As fach tot çò que t'ai dit? M'estonariá pas que m'aguèsse pas encara quauqui bestisa, eh! Pòde pas la quitar de lo cimèr! Es pas possible, aquò! Donariáu ben toti li peus de mi practicas, eh, per i tòrdre la ganacha, amb aquela vièlha barjaca, eh! Me n'a pas laissat plaça una. Mai pas una fema, aquò. Es un molin a paraula. Aquela sartèn. Aquela sartèn. De qué i a aquela sartèn? Ben, aquela sartèn, un minable. I tanben una sartèn. Enfin, avètz pas coma una idèia, vos, non? Se me fodiá aguer d'idèia per toti li sartèns qu'ai estamar. Ben, avètz pas coma una idèia, aquí, que vau ren en plen. Aquò m'arregarda pas. Oh, vos arregarda pas. Mès enfin, vau ren en plen, eh. Ieu, mon mestier, es d'estamar. Oh, estamar, estamar, mès i a ren a estamar aquí dedins, mon paure amic. Es un molon de traucs. Es vrai que vos, vos ne'n garçatz, vos, que, mon an que vos pagan. Oh, anem, i es plan. Es pas per l'argent. Ieu, quand ai fach un trabalh, i fach, e i ben fach. Ben, pas min. Per estamar una sartèn, sabètz, es pas un trabalh per far un besonh d'un utís ansin, eh? Qué? Enfin, lo vesètz pas que vau plus ren en plen aquela sartèn, qu'es juste bon per far una sartèn castanhièra, e i apondèm quauqui traucs, pas mai qu'aquò, eh? De qué disètz? Dise que ne'n faudrà faire una sartèn castanhièra, ren de mai, pòu pas servir a una autra causa. Oh, anem d'aise, e d'abòrd, pas vòstra aquela sartèn? Coma podètz lo saupre, aquò? Es pas miena. Coma podètz lo saupre? Es de la fema de l'amont, aquela qu'es bòna que per ganachar. E ben, aquela fema, es ma fema. Vòstra fema? E perqué pas? E ben, vos planhe. Ah, ah, coma siam per faire, mon paure amic? Siam ben oblijats de ne'n passar per aquí, sabètz. Siáu pas la nòça toti li jorns, eh, podètz me creire, eh. Mon paure òme. E brama, sabètz, e barja sens arrèst. E la nuech, quand dòrm, ne'n debita, e ne'n debita encara mai, alòrs. Mai plena vida per vos. Me siáu fach de tampons dins lis aurelhas en coton. Mas un cifèr? Me ne'n farai de tampons en matièra plastica, alòrs. Pas possible. Possible, mai aquò m'empacha pas de l'entendre bramar, bramar coma un miau. Ben, autant vaudriá i crebar lis aurelhas. En parlant de crebar, basta! Se la trucaviam, la Sartan? Ah, pòde pas vos lo refusar, mon paure òme. Ah, merci. Merci. Ça va. Merci bien. Parce que sabètz, li castanhas, ieu, quand son rostidas, lis ame. Oh, lis ame, sabètz, mai a me ne'n faire petar la seuva. Ouais.